Asim Vidor. Zanomatso Dor. Okay, die haben schon mal ein bissel Spaß. Und Mikey, der missert duschen, gell? Erst duschen und dann säubern. Und dann kann der irgendwas essen. Ja, mehr Rezepte hat er noch nicht. Webso Madar. Spark Nard. Zonda Miflatso Noil. Zar Bepso Nord. So, Waschmaschine und Trockner ist fertig. Müssen wir bei Gelegenheit ausräumen. Ist halt neblig? Na, oder? Schon, oder? Gut, ich seh's in der Früh, da ist ein bissel Nebel angesagt. So, jetzt muss er mal kochen, weil er hungrig ist. Und die anderen haben alle Hunger. Und er kocht gleich mal für alle. So, mal ein bissel beschäftigen. Post nehmen. Oh, da draußen schaut nicht so gut aus. Ich glaub, dass das im Arsch ist. Mamu! Ka! Ja, Moment, keine Panik. Der andere ist schon am Kochen. Muss er sich grad ein bissel beeilen. Und das da schaut nimmer so gut aus. Noch nicht fertig. Doch, jetzt. So, er holt sich dann auch was zum Essen. Und sie hat auch was geholt, pass auf, die Steine. Smaragdschliff-Diamant, 180 Simoleons, das ist gut. Goldbarren 136. Und Eisenbarren haben wir fünf. Gibt auch nochmal 128. Das heißt, wir haben jetzt fast 6000 Simoleons. Da haben wir schon mal ganz gut gewirtschaftet. Was, sie ist schon wieder müde? Ja, gibt's sowas? Garten pflegen kannst dann noch. Ja, möcht des aa mache, gell? Der kann doch gleich mal mitmache. Und Mikey, den schicke mer auf Tour. Oder was treibt er denn? Schlafen. Jetzt wird nix geschlafen. Jetzt triffst du Bekanntschaft da. Das ist gut. Pass auf, und zwar die Sophie Wohlauf. Shirtalash, Warblezort. Zeroa, Zeroa Shamor. Glub Ranu. So, der Zeitungsjung is aa da. Is das da schon? Pass auf, begrüßen, oder? Oder herbeirufen, das ist dann noch besser. Dabei so verwelken, ja, das müssen wir mal dringend ändern. So, Christi. Gleich mal nach Tag fragen. Oba Nunan. Larakas Salimi Lashini. Bleebor. Aha. Uktur Baripsi. Ibuka. Nibuwani Jivity. Sophie hat einen schlechten Tag gehabt. Na ja, gut. Nagult. Matiargo. Kridugal. Lubar. Ajinka Bibazort. Und die sind beschäftigt. Gartenarbeit Level 4 erreicht. So, seht ihr, der Karl hat jetzt aa 5000 und jetzt können wir uns da aa irgendwas kaufen. Der Star des Büros. Der Abzocker. Tja, gute Frage, was nehmen wir denn? Was kann denn ein Vorteil für ihn sein? Vielleicht, wenn er wachsam ist, ist es gut, ich weiß gar nicht. Oder vielleicht des da. Star des Büros, das nehmen wir. Das kann vielleicht einen Vorteil bringen. So, seht ihr, das wird wieder schöner. Und der kann ja jetzt noch erfinden. Die Gartenarbeit kann er ihr machen lassen. Sie hat da mehr Spaß dran. Und die kann man heut Nacht einmal auf Achse schicken, oder? Lebensstil, der perfekte Garten. Machen ma nik. Durch einen Schrotthaufen buddeln. Des machen ma. Spiel im Stadion sehen. Könnt ma aa mache. Un was treibt Mikey? Bujani. Close to sea. Zalinda. Kahi. Nita stat. Su, su, Rubagong. Skibatuni Brabrana. Rish. Ubo. Hat er des schon erreicht? Beste Freunde fürs Leben, nik, oder? Anibadau Vodiat. Ah, naklu. Uba. Glorkus. Kanji haladobo. Abu bambunai. Un der Kerl geht jetzt total ab, oder wie? Chilak. Mushakalakini. Oida. Mit der Finten hat er eins erst gschafft. Was treibt er denn dann erinnert? So, ab, außi arbeiten. Sunscht, mein ich, wird des nix. Kudu Karaso, Mubna Ninok Nimpelnak. Kanakiwi Plukasamaki, Kashini Blot, Nita stat. Apple Krebs. Yash, maka. Nita stat. Pass auf, was hat er denn schon erfunden? Drehbewegung. Was hat er erfunden? Für was is des gut? Weiß ma gar net so genau. Un den Kerl, den kannt ma jetzt dann auf Nacht in Disco schicke, oder? Er darf draußen bleiben, weil er erwachsen is, aber ich glaub, die anderen dürfen net außi. Wegen der Sperrstunde. Un der Ofe gehört emol sauber gmacht.